Prosesu asesu ba ensinu superiór públiku ba estudante foun tinan akadémiku 2026, ne'ebé implementa ona husi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Universidade Nasionál Timor-Leste, no Institutu Politékniku Nusantara. Prosesu ida-ne'e hahú ho aprovasaun diploma universidade númeru 20/2025, 2025. Liuhusi diploma ne'e fó kompeténsia ba Komisaun Koordenadora de Asesu ao Ensino Superior, OCAES, hodi responsabiliza ba atividade hotu-hotu relativa ba asesu ensinu superiór públiku. Komisaun ne'e kompostu husi elementu Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia i Kultura, Universidade Nasionál Timor-Leste, no Institutu Politékniku Nusantara. Komisaun ne'e koordena ho ministériu relevante sira hanesan Ministériu Edukasaun, Ministériu Solidariedade Sosiál i Inkluziva, mak lae no Ministériu Administrasaun Estatál. No lidera prosesu dezignasaun informasaun iha munisípiu hotu-hotu kona-ba rejime asesu. Rekizitu sira ba atribuisaun, faze no kalendáriu ba implementasaun no númeru vaga ne'ebé disponivel ba estudante sira hodi bele asesu ba ensinu superiór públiku. Ho objetivu atu promove prinsípiu igualdade kona-ba oportunidade no respeitu ba diferensa, nune'e estabelese rejime rua hodi asesu ba ensinu superiór públiku. Rejime jerál. Fó oportunidade ba finalista rejime ensinu sekundáriu jerál no ensinu sekundáriu tékniku vokasionál tinan 2025. Tuirmai, rejime espesiál. Fó oportunidade ba kandidatu sira ne'ebé maka sei iha situasaun exesionál. Atu hodi realiza prosesu asesu ba ensinu superiór públiku ba tinan 2026, Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia i Kultura ohin anunsia ho forma jerál rezultadu finál ba rejime rua. Ida, rejime jerál kompostu husi finalista husi ensinu sekundáriu jerál no ensinu sekundáriu tékniku vokasionál, ho rezultadu finál mak hanesan tuirmai. Númeru totál estudante finalista sira husi ensinu sekundáriu jerál no ensinu sekundáriu tékniku vokasionál hamutuk 27.698. Fahe ba ensinu sekundáriu jerál hamutuk 24.168. No ensinu sekundáriu tékniku vokasionál 3.530. Númeru totál estudante finalista sira husi ensinu sekundáriu jerál no ensinu sekundáriu tékniku vokasionál ne'ebé preenxe boletin hamutuk 11.725, fahe ba ensinu sekundáriu jerál hamutuk 9.534, no ensinu sekundáriu tékniku vokasionál 2.191. Númeru estudante finalista sira husi ensinu sekundáriu jerál no ensinu sekundáriu tékniku vokasionál ne'ebé admitidu ba ensinu superiór públiku UNTL no IPB, liuhusi rejime jerál hamutuk 4.051. Ensinu sekundáriu jerál hamutuk 3.856, inklui ona kandidatu 144 ne'ebé hetan kualifikasaun di'ak liuhusi kada munisípiu. Iha ensinu sekundáriu tékniku vokasionál hamutuk 881, inklui 62 ne'ebé mak hetan kualifikasaun di'ak iha nivel nasionál. Númeru estudante finalista sira husi ensinu sekundáriu jerál no ensinu sekundáriu tékniku vokasionál ne'ebé preenxe boletin maibé la admitidu ba ensinu superiór públiku liuhusi rejime jerál maka 1724. Tuirmai rejime espesiál kompostu husi oportunidade fó biban ba sidadaun timoroan sira ne'ebé maka remata ona ensinu sekundáriu iha tinan haat ba kotuk, ho rezultadu finál mak hanesan tuirmai. Númeru totál husi kandidatu sira, 1.166. 86, deskulpa. 1.186. Númeru kandidatu sira ne'ebé tuir ezame, 1.001. Númeru kandidatu sira ne'ebé la tuir ezame, 1.085. 185. Númeru kandidatu sira ne'ebé admitidu ba UNTL no IPB, 571. Númeru kandidatu sira ne'ebé la iha kolokasaun ou la admitidu ba ensinu superiór públiku hamutuk 416. Veteranu sira no veteranu marfin sira-nia oan. Fó biban mós ba veteranu sira-nia no marfin nia oan, ho rezultadu finál mak hanesan tuirmai. Númeru totál husi kandidatu sira hamutuk 162. Númeru kandidatu sira ne'ebé tuir ezame hamutuk 151. Númeru kandidatu sira ne'ebé la tuir ezame hamutuk 11. Númeru kandidatu sira ne'ebé admitidu ba UNTL no IPB hamutuk 101. Númeru mak la iha kolokasaun ou la admitidu ba ensinu superiór públiku hamutuk 50. Tuirmai, fó biban ba família tuir-laek sira-nia oan, ho rezultadu finál mak hanesan tuirmai. Númeru totál husi kandidatu sira hamutuk 284. Númeru kandidatu sira ne'ebé tuir ezame hamutuk 261. Númeru kandidatu sira ne'ebé la tuir ezame hamutuk 23. Númeru kandidatu sira ne'ebé admitidu ba UNTL no IPB hamutuk 154. Númeru kandidatu sira ne'ebé la admitidu hamutuk 107. Kategoria sira seluk husi rejime espesiál ne'ebé hala'o prosesu selesaun dokumentus ne'e mak hanesan tuirmai ne'e. Ema ho defisiénsia, fillu diplomata, ensinu superiór, F-FDTL, PNTL, rezidente munisípiu, desportivas, ho nia totál kandidatu ne'ebé admitidu ba UNTL no IPB hamutuk 138. Tuirmai, ita hakarak hatene númeru totál maka kandidatu sira ne'ebé admitidu ba UNTL no IPB, UNTL hamutuk 5358, IPB hamutuk 343, totál 5701. Ikusliu, Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura informa katak rezultadu finál hanesan lista ho naran kandidatu sira ne'ebé admitidu sei divulga liuhusi website hanesan website Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, website Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, pájina Facebook Ministériu Ensinu Sekundáriu, Siénsia i Kultura, no UNTL no IPB. Dili loron.